Clomo Sana Subrise Ani Tongfa Bolusi Yang Kantiyo Sana Subrise Ani Tongfa Bolusi Yang Kantiyo
janga pai phaya murugui tonggo nang le ya no sapung hopung nin phola bai subrai nang maya gena phola no no manai khak sang gei tong thomani hang hai se leng mo hang hai sum no ham ja gei nang bam sa wo ani phola sang gei tong thomani ang hai se leng no ang hai sum no ham ja gei nang bam sa wo ham ja gei nang bam sa wo kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas mak omor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai
bosung bai no tongo bosung no yakaria khibia tan hinba bosung no hamjak sugo bo no nini subrahai Pandani pelawa olang mani khorang panda nai tanai chotto khapani takute bukhuk sona ang hamjak ma tei chibai rawi tinini olang mani khorango hain hailam sukja phio belai ke hambai narokno o pandano nai wi kaitani kok thairokno khana ragui srang ragui tomani bagui jeng tini bo kaitani kok thaino khana laibunai samai katalni phunuk jakmani bichap rambrui pangsni ni simi pangsi sajorana tui swari rok poitok khlainai rok okra sakra haikhe sukna hawa kaitorna loblayo kathar nei borok loblayo kaitorni phanno tui borok loblayo nang simise lobjaknani sugo nei borok loblayo bebak motokle nang simise thubui musang nei borok loblayo nang simise asakni baikna jakmung lobjakmung manani sugo nei borok loblayo bebak kathang tongnai rok nang simise lobjakna sugo nei loblayo Subraji songkha phanganang bo phungtuino samungbo khlayo bo bebak saimano bebak busio bo bebak nuhoribo tongo nei jeng tini tabok khnanani thangai tongo sranglainani thangai tongo phari tamoke sap mungtang sakhnai sakam khana tiyar khlai nalaigrana
Kenapa itu ngenai kapan kecino? Angtin ini olang mani korang pandawo. Hana hai muthanasa subra Yesus Kristus ni mengkathar bai. Kapangnya pari lam sok zapio. Kicing tini ni pandawo keceng. Kana laibana te sirang laibana. Smai ketal ni punuk zak mani bisap rembre ni. Tangs ni nismi tangsi sa jorana teiwe. Kana itu ngenai kapan kecing ceng. Punuk zak mani bisap rembre ni tangs ni wo tuma sijak tong pula kok tangai na legrasiona. Oras jeng sijak no laibo masa hingke singho hai. Tei masa hingke dega hai. Tei masa hingke borok ni bumukhang hai. Pia tei masa hingke tokling birjak hai. Ni jengoro sijak no layo. Kanai tongjanai kapan kicing masa hingke singho hai ni orosaw. Mangrung hai ta. Pia lani kothoma kaham busab subra Yesu no bubagra hanai sawi punokna nayo. Bo bubagra engina asayo. Bo bubagra engina tonglangka. Bo bubagra engina thilangka. Bo bubagra engina thangai basalangka. Pia bo bubagra engina pirogui paipinai. Kothoma kaham bisap mathaiwo bojisamung klailang marok bubagra hai kene klailangka. Maitanara dikicing juda bosong no kaitor sawo singho hai nei. Mangrung hai nei. Bubagra tuikol nai a bosong ni bising tuine pai nai. Pia Raisamung bisap rembre Jisukuni tangsukuni smi tangci punukjak mani bisap rembani tangbawo nugos jeng sijak silo phaya sak juda bosongni a raidang norjagui tanglak nei. Khanai tongjanai khabani kicing te masa hingke dega hai nei jeng thaijing khuk tanglaikha abo tamahma kok jeng wan sokui nalebana o yabrei engkha poja hilik tuijak yabrei. Nogo rijaknai malmata klaiwa abo kothoma kaham busap Mark Kristono selengni sawi phunugo. O kothoma kaham busabo bosongni bumung akorok sijak gerei. Nung khoroksa sukno rangbai samung tangrana tubukha hingke senglak boni maphani mung. Nung naiwanu a borok samung kede klaimaya asukse hayari gizing tei masa hingke borok bumukhang hai. Kothoma kaham bujab Luk Kristoni borokni sajla nei phunogui sawo. Kristono borokni sajla nei phunogui sawo. Bo borok abo oro sajakha. Tei masa ke tokling birjak hai. Nijeng thaijing khok tanglai mane abo tamahma kok jeng wan sogui nalebana kothoma kaham bujab John wo jeng noklayo bo Kristono kaitor hanai samani. Abono tokling ni mari. O kathang yabri rok hayung ni malmatarok ni bo kayak layo. Mangrung kheba bolong ni manai dega kheba nok ni rijak manai tokling kheba tokrok ni mari bororok khe asuk ni snam jagrok ni bising ni chotoni slai bokhorok kup aboni mari naicomui wansogui naidi oro a nei sijak grise. Ha ketal bai nokha ketalo tei twijlang akorok tonglak. Twijlang se kerigraba abu samung nanglak. Aboni bangino keri aro tiyo buya hakungo buya wo tongnai rok suda afru tonglak. Yaphango sumsogo kiklainai jibuk bo aro tonglak kha. Phunukjak mani bisap remrini tangjaro jeng thanaisibana oro jeng sijak noglaibo a mabri rokni jotoni ne
बोख्रां कांदखे दङ फिया बरकनि बिसिङाव साकाव मकलमां गोप्लों बरक हरसाल रोसाबमा थाकिया गोथार सुब्राय खोप्लायसा काइतर गोथार बोनो फायना होननाय आ काइतर बो आगियावबो दङ ताबुकबो दङ निचिङाव सैजाक नुग्लायो ओ बोख्रां कांदक आबो आइजिया बिसाब रेमदकनि तांनैनि कक सेराफिमनि ककसे फिया आ गोथार सुब्राय खोप्लायसा काइतर गोथार आबो आइजिया बिसाब रेमदकनि तांथानि सेराफिमनि ककनो बो आगिबो दङ ताबुकबो दङ फिया बोनो फायना होननाय आ काइतर होननायजों थाइजिङाव खोकतांलायखिया आबो तामो हमा कक जों वानसक नालायबानो ओ फुनुक जाकमानि बसाब रेमसानि तांचार वोनो बो साकनो तैबै स्रायखे साजाक आंनो आल्फा आंनो ओमेगा नै सुब्राय खोप्लायसा काइतर साव बोनो फायना होननाय आ काइतर बो ताबुकबो दङ आगिबो दङ ताबुके जों फुनुक जाकमानि बिजाब रेमब्रैनि तांचुकुनि सिमि तांची साजराव तामसा खोकताङै नायलायग्रासियोना अर जों अमाइके सैजाक नुलायबो आ आसुक फाङो आसुगै तांनाय बो मलब्रुम कथां आ माब्रै रग बनो तरलायो बोरिलायो ते हामबायरलायो बरक आबो हायनो क्लाय ब्रुम आ अक्रा खरक नैची ब्रिरक आ आसुक फां वोनो आसुगै तांनायनि बसकांगो पताप साखे कलायलायबै आ मलब्रुम कथां तांनाय सानो खुलुमलायो बरक आ आसुक फांनि बसकांगो साकनि मतक बेरालायबै हाय नै सालायो सिनि सुब्राय काइतर नोंसे जोंसाखे कप्लाय ओंथों नोंसे बोरि जाकथों ते बोरि जाकथाय तामनि हिनबा नोंसे बेबाकनो स्नामो नों मुचुंमा बायनो बेबाकनो अबो अंगो तबो दंगो नैचिङाव सैजाक नुग्लायो खनाय तंजनाय खाबानि किचिं अमनो जों पैला सुखा साकाव लब लाइमानो तैबै नुग्लाय ग्रामानि फिया जेफ्रुफानो अमहाय खेमांनो सुखा साकाव लब जाकै दंगो सुखा साकाव काइतरनि स्नाम जाग्रक बनो लब लाइबै बोरि लाइमांनो तंलाय बायो स्नाम जाग्रक स्नामनाय सानो फा साजला तै फला गोथार काइतर हनै खुलुमलायो गोथार हनै खुलुमलायो खुलुम सालायमों ओंखा जगनो हानि सामोंसे खनाय तंजनाय खाबानि किचिं सुखावले चेफ्रुफानो से रोसाबै लबलायमानि मांसे सामोंबा तामङै जों रोसाबै लबमोंनो तैबै आकायलायनानि हायरे किचिं काइतरनो लबनानि सुरिनानि रोसाबनानि तामनि बागै जों आकायनानि जे आकायनाय बरक बो जुगहाव थाङै तङै माया खानाय जों आरो जरा गोबांमा नावैसे बनो लबै तंलायबायनाय जुगहाव खनाय तंजनाय खाबानि किचिं ता आकायरि सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो काइतरनो लबनानि सुरिनानि फिया आसुक फांनि बसकांगो बरक साकनि मतक बेरावै रलायबायख्या सबारक माले आ खरक नैची ब्रै अक्रारक मथानि मतक जिसुनि याकुं याफांगो बेराय रजाक्खा याफारमों तै खुलुममों अमहायसे हनै ओ हायंगो जों तंसाक जरावले मतक माथुबखे बेलाय जुद साजाकलायो हायरे किचिं तामुखे जुखाव सगुई बायविले मतक मानफानो थुबलायबायग्लाक आसक जुद साजाकलायबायग्लाक नै मावान सुगो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सिमिसे मतक थुबै मोजांगो सुगो थुबनानि नै वानसुक लाइ जों पयतख्लाय नायरक जानि मतक खुगुई बनि याकं याफांगसे बेराय रलायबायनाय आफ्रु नै मावान सुगो
Kanai tongnai khapani ke ching thaising khok tanglaikha nung se bebak no no senamo nei omotma hma kok abona sung toba wan solai nei kathang snam jagrok kathang snam jagrokta asuk phango asugui tongnai sano hambai rolai bayo borom khlailai bayo boni tongmungni bagai borok bono khulumlai bayo tamni hinba bo ungkha a bon a mabri rok bai khorok ni chibri rok motha boni tongmung no nukui loblai bainai asuk simia bo samung khlaima bagui bu loblai bainai aboni mari se klayo abo oro borok bono snamnai sha nei khulumlayo tamni hinba nung se bebak no snamo nung musungma haine bebak ne abo ungo tobo tongo nei jengoro sijak nulaibo sanaklayo o kaiton ni snamjak stesa hanine motha phayo hake borok bu loblai subago tam hinba bon o hayung no snamo raisamang bisap remsani tangsa ungkha belai sasokjak phia motha abono poito khlayo khnai tonai khapani keching nung muchungma haine bebakne ubu ungu tobo tongo nei chung thaisingo khok tanglai mane abo tamo hma kokban sukui na rekrana kaitor wan sogui nahormung ganang khlaise o hayung no snamo bo samung khlaima rok no tui ang asukle saiman baiya phia chung tongui tongmani o hayung no tui bo asuk kaham khe ang sisokya tamoke ang asuk na saimano omo bo musung tui khe ne snam jakha bomo hole o hayung bono naikol naisa bo se o hayung no snamo ba chung bono khulumna nanglai nai bori na nanglai nai borom khlaina nanglai nai lob laiwi tonglai na nanglai nai bo snamani bagi angle belai tongthok jakha phia bo ano snamma bagi belai na tongthogo bono pogui mano tamokhe ang tongthogo boni nahor mungo boni wan sok mungo ang bu khopjak ma ba aboni bagi se chung bono khulumna nango lopna nango khnai tonjane khapani kiching chung tabokhe rembawo tamo sijak tong wan sogin rewna rembawo bu mothano nokha sakawo kristo bai khena noklayo nai chung rembrei bai rembawo chung noklayo poito khlainai mothano chokhawo kristo bai khlai sobra jisu kristo boni sagrarokno sawo ang norokni bagui tongthai snam sogina thango ang tongthaniwo norokbo tongui manbai wana jungo kono biang sijak nuk hamale smai katalni johon simani kothma kaham bijap remsi brini tang neni smi tang tha jorawo chung okolno sijak nuklayo tomahi hamale ang norokni bagui tongthai snam sogina thango ang tongthaniwo norokbo haine tongui manbai wana nei subra jisu kristo saw chung salsa bobai tongoi nai subra jisu kristo bai khnai tonjane khapani kiching rembani kaya ungkha chukha sakani kaya tekto kotor rokhlaina bagi tiar ngei tongkha abono chung or noglainai motha nokha saka ose ngai ba tekto kotor ni bising tui bo malai klak subah male motha remrini kokungkha motok singhobai mera mangnaine kristoni marise tei a kokthaine rembani kok bokrok khnai tonjane khapani kiching chung tabokhe thanglaisuana phonokjak mani bisap rembani tangsaw tamo sijak tong oro chung sijak nuklaibo asuk phango asukui tongnai sani yakra yako ang busap doljak kaisa nukha dolsa nukha abo bising saka sijak mamang phia sil kaisini bujak nei chungoro sijak nuklaibo kiching apakai tor boni yak bai
romui tongo a sil kaisini tokjak bwsapno abo tike sil tokmung rum pugra ha bisingobo raida snamjak tongo aboni bagui omo asomsa swkang sokphaigra maniya borok khoroksa sao abo smai katalni bwsap hnai baksaba abono bus kotorni bwsap hnai sabayo tei khoroksa borok sao abono teibi sangsarno teibi kaitonni nahormungni phunukjakmung hnai Jeremiah bichap rem thamchinini tangdokni simi tangchiba jorao chung nuklaibo sijak Israel sarok buini hawo matongui baijapru Jeremiah buni selengno sao banthor paiwi bumung khlainadi tmaiho banthor paiwi bumung khlainadi hnai tamni hinba kaitor kok rojak Israel songrok borokni hawo phirok bainai hnai Sobrai Jesu Kristoni simise bumung gwnang tei keboni kwrwi Sobrai Jesu Kristoni simise bumung gwnang tei keboni kwrwi Daniel bichap rem snini tangsi thani simi tangsi bri jorao chung swijak nuklaio kiching ang poito khlaio nung ang tonglai tongmani hani mung khlai najak Jesu simise hnai bose omono snamo bose omono mubo mathango naragui bo tongo kaha krung phia omo boni se phia phunukjakmani bwsapno saimanna hinkhe Jakaria bichap rembani tangsani simi tangthano kaham kheno saimanna nangsuknai Ezekiel ni bwsap doljak khe birjak abo phunukjakmani bwsapni bwsap bodol hai se baksa borok wansokbaio a bwsapo dagimung kaichi tongo hnai tei abo bai borokno busthumo hnai borok wansokbaio khanai tojanai khapani kiching ang sana muchungmani khe haise o bwsap abo kaitor Israel songrok bai katal khe kok khalaimani marise wngmano abono teiwi Jeremiah bichap rem thamchisani tangtha chisa tei tangtha chitha o swijak srai srai khe chung nuklaio asuk simia rum bichap rem chisani tangnai chidok ni simi tangnai chisni jorabo srai srai khe swijak nuklaio chung abono aro swijak bo tongo a kokthai rok chung Hebrew bichap remchini tangnai chidok jorao tei remchini tangchisni nismi tangchichar jorao nuklaio smai kasam borokno taklaidi tasokdi hno chukjaya borok bosatui tongui manlaijaya dagimung kaichi oro chaya kwrwi borok se chaya khe Eden thaiblungo wngmani bwsoi abo hainata bwthai buphang chaya wngya tabo o smai katal asuk phango asugui tongnaisa Sobrai Jesu Kristoni arose snarjak khanawi tongjanai khapani kiching chung tabokhe phunukjakmani bichap rembani tangnio tamo swijak tong khok tangai nailagresione oro chung swijak nuklaio afru ang suari phangnang khoroksana nukha bohai nei sotonai saklaikha sabo silrokno swkagui o bwsapno phiyokna chuk nei sabo o sungsarno ani honaiman sabo omono naikoliman sabo soi bus khlaimannai tei saboni kaham tongna kaitorni kogbo sao borok mungsa chukyanai suari phangnang homani wngkha phan gnangma suari homani sotonui saklaio homani bisingtui saimanlaio bo tabuk belai phan gnangma o smaino samung charana bagui abo belai khe nango phunukjakmani bichap rembani tangthawjang thalaiswani oro chung swijak nulaibo o bijapno phiyogui naimanai
koroksa phana krai chukno hau buya sungsara buya hatalo buya ni chang sijak no laibo adom ni busa koroksa bo abono phiokna chukya phia hano naikolna chukya sum soklaima bising tui adom naikol manmungno yakni keple jakha khanai tonai khapani kiching chung tini asukno khanai desnai buskani pandawa haina hai chung kaitani kokthang tui kam slainai sranglainai tebani hamari jaklainai kaiton nomai tona sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandani bising tui kaitani kokthai rokno khanai tomani bagai te panda paya sak jora khalok mani bagai belai ke hambai जों खोनालायखा बेबाक स्नामजाक टंगमारक बेबाक न सारानि नायो काइटर कबै न फानगोनां न हनै फाइदि जों चिनि फानबाय काइटर न लबलायबानो बरम रलायबानो चिनि एलेमबाय काइटर न बरम रलायबानो चिनि सामुंबाय काइटर न बरम रलायबानो मनलायबानो ताइ लबलायबानो काइटर ओंखा कथार आबानि बागै फाइदि बिनि कथार न चिनि तंमुंनि बिसिंतै फुनुकलायबानो चिनि पयतो ताइ सामुंनि बिसिंतै बक कबै न फानगोनां न हनै फुनुकलायबानो काइटर आगिनि सिमि तंगो ब ताबुक ब जोंबाय न तंगो उलो ब जोंबाय न तनाय फाइदि अकक थाइरनि बागै जों ताबो काइटर न हामबायलायनाय तै सुरिबै पान्दानो मथागो बखाक थांलायसिवानो सुरिनाय आफा काइटनो न बेलाइके हामबाय न जोंबाय तमनि बागै निनि ककथाइ रमनि बागै बेलाइके हामबाय निनि ककथाइ खनावै जों बखावो तेबो पयत रागै मानो खाकसाङै तंथगै मानो तामनि हिनबा नों जोंबाय मा दंगो नों सालसा जोंनो निनि लगे वतलां थांनाय आफा काइटर अपाना नायतनाय जत निनि बसारकनो पयत तेबो रागै माननानै चबादि नों बाय मा दंमानानै चबादि sak-sakni caya sugya sumsogrok yakarui nangbai tongi manani chobadi surima jisuring baisana amen belai ke hambai khapani takukte bukuk sang jottona opandana nai tamani bagi te kaitani kok thairokno khnaragi sirang ragi tamani bagi belai ke hambai jang panda pairlaisnai buskani panda haina haimalai lefinai kaitor nononi ni nogo jottona hamari bai khobui tonasithung hambai हाइदि थांनाय पान्डा फुनुकजागमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्डानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा दि जुखावो खाफांनि किचि हाइदि तिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजागमानि बिजाब रेमब्रयनि तांसनिवो जुहन पयला याब्रै गोथां फुनुकजागो आबो तामनो कसल ए मेरा बि पुन सि मांग्रुं दि मुसुक खाफांनि किचिं असंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्डानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओंनि मानवानो Cini bekhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainaika, wansogino
to buga Subra Jisu no yorka Jisu suno Matangai tisa Nabagai bole asaita Buga sini Kai to buga Subra Jisu no yorka Jisu suno Matangai tisa Nabagai bole asaita Bebanang manusia Sini tong thai rong Boleh bebanor na Wana ya sunete Kiri ya ke bono sule Onko lai nai sentini Musalai nai Susuno Matangai tisa Nabagai bole asaita Susuno Matangai tisa Nabagai bole asaita
Hang sa sumabay
अच्छा उड़ाई लगता ঠিক আছে আর ওখানে সাইড করো কোটি টাকার মাল এটা খুব তুলবো তো ভাই এটা খুব তুলবো এটা তো ছিল এটা যারা ভাইটা লাভ নাই কাউন্ট করে সেটা ইয়ে করো স্টেশনে কি হয়েছে আজকে আমাদের কাছে একটা ইনপুট আসে যে দিল্লি থেকে আগরতলাগামী ট্রেনের মধ্যে কিছু নার্কো আইটেমস আসছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের ত্রিপুরা পুলিশ এবং স্পেশাল টাস্ক ফোর্স আমরা সেতে থাকি এখানে জিরানিয়া স্টেশনে। আসার পর আমরা রেলটা যেই আসলো আমরা আমাদের সাসপেক্টেড যে বগিটা আছে ওটা সার্চ করি। সার্চ করার পর আমাদের কিছু এখন এসকফ জাতীয় কিছু নার্কো আইটেমস পাওয়া গেছে। তো এগুলো আমরা এখন কাউন্ট ডাউন করছি। লোডিং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে লোডিং করছে এখন। এটা কি মালবাহী ট্রেনে এসেছে স্যার? এটা মালবাহী ট্রেন থেকে পাওয়া গেছে। কোনো কোয়ান্টিটি বলা সম্ভব হতে এখন চলছে, এখন কন্টিনিউ আমরা চলছে, আনলোডিং চলছে। কোয়ান্টিটিটা আমরা পরবর্তীকালে জানাতে পারবো, ইনভেস্টিগেশন চলছে। স্যার এখানে অনেকগুলি পেটি দেখা যাচ্ছে, এক পেটিতে মোট কয়টা করে কফ সিরাপের বোতল আছে? আমরা প্রিলিমিনারি যেটা দেখেছি এক পেটিতে প্রায় 150টা আমাদের অ্যালকোহল বোতল পাওয়া গেছে। তো বাকিটা আমরা কাউন্ট করার পরই থ্যাংক ইউ। Chini langmani jota jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol cheng no jorano tongthangna bagi chubao. Haifano cheng chini mokol no naikol na koroi thango. Muito narakdi 90% vision loss cheng jora jora o check up thlaisang mabaino mathage man. Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrum no tong.